Faya ayyuhal muslimun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu Allah yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, wahai persidangan persaudaraan Islam, saya berpesan pada diri saya berpesan kepada tetamu Allah, ayolah kita mengamati dan menghayati firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 102. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kalian dengan sebenar-benar takwa. Janganlah mati melainkan dalam agama Islam. Pesanan khatib setiap Jumaat menjadi rukun dan kewajiban, bahwasanya ketakwaan merupakan kunci dalam peringatan khutbah Jumaat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah dengan sebenar-benar takwa. Jangan melainkan dalam agama Islam kesudahan kita. Sidang Jumaat yang berbahagia, pada tengah hari yang mulia ini, tema khutbah merupakan iman satu pengertian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 139. Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Janganlah kamu rasa lemah. Jangan pula kamu rasa duka cita. Jangan pula kamu rasa rendah diri. Apabila kamu memiliki iman, kamu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Do not fear. Do not feel sad. Do not apply inferior complex. If you have faith in Allah, you are the most honorable and you will be helped by Allah. Surah Al-Imran verse 139. Sidang Jumaat yang berbahagia, apakah itu iman? What is iman? Dari hadis Nabi SAW dan jumhur ulama membuat kesimpulan bahwa iman itu merupakan satu kepercayaan, diyakini dalam hati, sanubari, dilafazkan dengan kata-kata, dan diucap dan dilafazkan dengan kata-kata, dan diamalkan oleh 360 sendi badan. Sidang Jumaat yang berbahagia, pernahkah kita tanya kepada anak-anak kita dan keluarga kita, apa kabar iman kamu hari ini? Bila kita jumpa seorang saudara muslim, pernahkah kita tanya apa kabar imanmu? Ataupun kita tanya bagaimana saham ekonomimu? Bagaimana keadaan partimu? Bagaimana keadaan NGO-mu? Bagaimana harta himpunanmu? Ini seringkali kita tanya. Tapi siapa teman kita sampai akhir kalam? Sidang Jumaat yang berbahagia, satu bangsa, satu kaum yang dikatakan jahiliyah, yang tidak tahu erti tamadun dunia, tamadun manusia, tidak erti apa itu ilmu. Satu bangsa yang dipanggil Quraisy, Arab jahiliyah Quraisy ini tidak tahu apa melainkan keadaan mereka hidup bergelumbang dengan maksiat dan durjana dan derhaka. Datang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi membawa iman sehingga akan melahirkan manusia-manusia yang takutkan Allah, rindukan Allah, cintakan Allah. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah, wahai anak-anak muda, dengar pesanan ini. Islam tak boleh diwarisi oleh dua mak bapak. Jangan jadikan warisan Islam kita umpama lembek, lemah. Wahal kita ada Allah
Siapa Allah yang menghidupkan dan mematikan? Siapa Allah yang memberikan kejayaan mutlak kepada kita? Yang menentukan syurga neraka? Allah. Sudahkah kita memahami iman? Ayo kita menghayati sirah para sahabat. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ketika Nabi SAW pergi ke Isra Mi'raj, ketika Nabi SAW diangkat ke langit 7 bertemu Allah Azza wa Jalla, menerima watika solah 5 waktu di Sidratul Muntaha. Bila balik Nabi, Allahu Akbar, satu zaman dikatakan zaman kuntah, zaman padang pasir. Nabi pergi dalam satu malam dan pergi ke sampai 7 petala langit dan turun, dan riwayat mengatakan tempat tidur Nabi masih panas. Nabi ceritakan kepada Quraisy, ada ketika itu mereka beriman dengan Nabi pun keluar agama Islam. Mereka murtad. Allahu Akbar. 200 tahun sudah kalau kita cerita kepada penduduk bumi, kita boleh telefon dari sini 10.000 kilometer dari sini, kita boleh panggil orang. 200 tahun sudah mereka panggil kita gila. Tapi hari ini setiap orang ada handphone boleh panggil sampai ke Alaska, Amerika, ribu-ribu batu. Boleh tak boleh? Ketika yang tidak ada apa yang boleh meyakinkan, ketika mereka menolak Isra Mi'raj Nabi, Abu Jahal, ketua kafir Quraisy, bertemu dengan sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq. Ya Abu Bakar, sahabatmu menceritakan dia pergi daripada Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa, kemudian diangkat ke langit ke Sidratul Muntaha. Ya Abu Bakar, kamu percaya dongeng ini? Abu Bakar menjawab, aku percaya lebih dari itu. I believe more than that. Allahu Akbar. Syukur kita hidup di zaman ini. Belum tentu kita beriman di zaman itu. Hari ini sains dan teknologi itu menjelaskan dalam bidang fisik, manusia ada kekuatan untuk menembusi langit hari ini. Ketika mereka tolak Muhammad ibni Abdullah, mereka murtad dari agama Islam. Iman yang mengenali Allah Rabbul Jalal Jalalu is not impossible to the Lord of the Creator of this universe. Tidak mustahil bagi pencipta Allah yang kun fayakun, jadi. Abu Bakar As-Siddiq. Kalau ditimbangkan iman umat ini berbanding dengan Abu Bakar As-Siddiq, berat lagi iman Abu Bakar As-Siddiq. Moga kita diberikan kepahaman. Moga anak-anak muda diberikan iman. Sidang Jumaat yang berbahagia, kekuatan iman bersandarkan di ilmu, bukan ikut-ikutan. The strength of faith is depend on the foundation of knowledge, not a blind followers of the faith. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, perang Tabuk sudah bermula. Gendang perang mempertahankan Islam untuk bertemu Romawi. Ratusan ribu tentera mereka. Nabi minta infak. Nabi minta sumbangan para sahabat. Sayyidina Utsman memberi 30% dari harta mereka. Zubair bin Awam mungkin 10%. Umar Al-Khattab singa Allah beri 50% dari hartanya. Ketika datang Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq kurniakan, berikan 100% hartanya. Kalau ada rumah, ada kereta, ada tanah, ladang, semua diberikan kepada Nabi SAW. Sehingga kan lahir guzar. Nabi gelisah, Nabi sedih, Nabi bimbang. Ya Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk ahli keluarga kamu?
Abu Bakar menjawab, aku tinggalkan Allah dan Rasul. Allahu Akbar. Zaman sekarang, bila masjid Aceh Kebun Lama minta infak, berapa banyak boleh kita bagi? Bila badan-badan dakwah yang sedang berdakwah kepada bukan Islam meminta sumbangan, berapa kita boleh bagi? Kalau tak boleh bagi, tak apa. Tapi ditambah pula kata-kata nista. You see your level of iman today? Can you see your level of iman? Bolehkah kita bandingkan iman kita hari ini, saudaraku? Abu Bakar As-Siddiq, bila ditanya Nabi, apa kamu tinggalkan kepada anak istrimu? Aku tinggalkan Allah dan Rasul. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah, moga kita diberikan kefahaman ini. Bagaimananya kekuatan iman sampai boleh meyakini ketika orang lain tidak meyakini, boleh memberi ketika orang lain kesempitan. Sidang Jumaat yang berbahagia, 3 tahun para sahabat-sahabat Nabi mempertahankan iman sampai ke buluran. Sehingga kan riwayat mengatakan mereka memakan rumput-rumput padang untuk mereka hidup 3 tahun. Sehingga kan para pembesar-pembesar menawarkan harta, takhta dan wanita kepada Nabi. Nabi jawab, kalau diberikan matahari di sebelah tanganku, diberikan bulan di sebelah kiriku, saya tidak akan meninggalkan ajakan kepada iman. Iman la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sidang Jumaat yang berbahagia, bukan saja Nabi, pendidikan Nabi, tarbiyah Nabi diberikan kepada para sahabat, dan di antara sahabat Abu Zar Al-Ghifari, namanya Jundum al-bil Junadah Al-Ghifari, dari kabilah Ghifari. Mereka itu perompak-perompak. Abu Zar Al-Ghifari datang dari kalangan perompak-perompak. Cari Nabi di Makkah, kemudian duduk beberapa hari memeluk Islam. Berapa hari saja. Sehingga kata mungkin 10 hari, mungkin 2 minggu saja dia duduk dengan Nabi, dan dia tidak berhijrah ke Nabi ke Madinah. Dia tidak hijrah. Dia balik kepada kabilah Al-Ghifari penyamun, perompak. Dia mengislamkan mereka semua. Hari ini kita duduk di tanah Melayu, di Pulau Pinang, kita duduk di Malaysia. 40% bukan Islam di depan mata kita. Tak malukah kita dengan Abu Zar Al-Ghifari datang dari kalangan penyamun yang hanya duduk beberapa hari, belajar beberapa kalimat sahaja, dia mengislamkan kabilah penyamun. Hari ini kita baca macam-macam. Kita keluar daripada UIA, University Islam. Kita keluar daripada University Makkah, Madinah, Jordan, Mesir. Berapa ramai Cina kita telah sampaikan Islam. Mana dia? They will wake up in the day of resurrection. Your neighbors will wake up in the day of resurrection. They will claim to Allah, I stay in Penang. I was neighbor to them, but they never tell me about Islam. Apa kita kena jawab pada Allah Ta'ala? Sidang Jumaat yang berbahagia, inilah sebuah pengertian iman. Iman bukan sekadar kata, I sudah beriman dengan Allah. Iman adalah keyakinan. Iman adalah ucapan. Dan yang penting, iman itu amalan. Mudah-mudahan sidang Jumaat yang berbahagia, kita diberikan kefahaman ini. Kemuncak iman, ya Allah, pertolongan Allah. Pertolongan Allah. Melayu Pulau Pinang, umat Islam Pulau Pinang yang minoriti, dia perlukan pertolongan Allah.
Perang Badar. Perang Badar. 313 tentera Islam yang lemah. Peralatannya lemah. Persediaannya lemah. Berdepan dengan 1.000 Quraisy yang tentera-tentera berkuda. Mengikut logik dan sains, majoriti menang. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Siapa menang perang Badar? Who won the battle of Badar? 313 tentera-tentera Islam. Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 160, if Allah helps you, none can overcome you. If Allah forsake you, is there other than Allah to help you? Let the believers put trust in Allah. Bila Allah membantumu, tidak ada satu kuasa yang boleh mengalahkanmu. Bila Allah tidak bantumu, adakah sesudah Allah satu kuasa yang boleh bantumu? Bertawakallah, bertawakallah, wahai orang-orang beriman. Mudah-mudahan wahai anak Pulau Pinang, wahai umat Islam Pulau Pinang, bangun, bangkit, dan tuntutan iman yang besar, tuan-tuan, tuan-tuan, bapak-bapak, tuan-tuan guru, YB, tuntutan iman yang utama. Nabi kata apa? Tidak beriman kalian sampailah kalian mengasihi saudaramu seperti mana kamu kasih dirimu. You have not believed until you love your brother as if you love yourself. Kamu tidak beriman, kata Nabi, sampai kamu kasih satu sama lain. Itu tuntutan iman. Boleh tak saya minta satu daripada umat Islam Pulau Pinang? Boleh tak Khatib minta satu? Bersatulah. Bersatulah. Bersatulah membina ekonomi. Bersatulah membina kekuatan iman. Bersatulah meletakkan suara dan kehendak umat. Sidang Jumaat yang berbahagia, cukuplah sekadar satu khutbah yang pendek yang saya doakan mampu membangkitkan izzah marwah sebagai orang Islam di negeri Pulau Pinang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafil khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi mangsa manusia dalam kerugian, melainkan yang beriman dan beramal soleh dan berpesan-pesan atas kebenaran dan berpesan-pesan atas kesabaran. Barakallahu li wa lakum.